إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу АллахӀ Дала шен сийлахь болу пайхамарш хьабуьйцу вайна, Ӏалайхимуссалату вассалам. Пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш вайна инзаре чӀогӀа дукха а беза, вай царах массарах теша а теша. Цхьа а цхьаъ вай царах къаста а ца во. ТӀаккха и хӀора пайхамар а вайниг воцург, Ӏалайхимуссалату вассалам, шен-шен умматан, шен-шен хенахь, шен-шен къоман бахкийтина балахь а, вайна бахкийтина хилча санна, уьш ша берриге а вайна цхьатерра дукха беза уьш. Ша берриге а уьш дукха беза вайна. Цхьаьллиг цхьаъ къеста а ца вой вай. ХӀора вай царах хьоме а ву. ТӀаккха цул совнаха вайна уьш эхарт дийнахь ган а лаьа, церан лулахь хила а лаьа, цаьрца Фирдовсан ялсамани чохь хила а лаьа. ХӀора вай царах хьоме а ву, муьлххачун цӀе яьккхича вай царна салават дуьллу. Ӏалайхиссалам олий я Ӏалайхиссалату вассалам олий. ХӀора вайна царах хьоме а ву, хӀора вайна уьш безаш бу. Цул совнаха муьлхха цхьа пайхамар а, Ӏалайхимуссалату вассалам, къаставой, хӀара вац я хӀара ца веза аьлла. Иза ша болу пайхамаршца ца безнарг санна керста а хуьлу. Ша болу пайхамаршца ца безнарг санна керста а хуьлу царах цхьаъ къаставар. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Цундела вай олу бусалбачу наха, хӀора пайхамар вайна дукха а веза, вайна цӀе яьккхина вевзаш верг, вевзаш воцург а. ХӀунда аьлча цхьаболу пайхамарш АллахӀ Дала вайна шайн цӀерашций ца бийцина. Цхьаберш а вайна ца бийцина АллахӀ Дала. Ша берриге а ца бийцина вайна. Вайна ша берриге а дукха а беза, вай царах ийман дуьллу, вайна уьш ган а лаьа эхарт дийнахь ялсаманехь Фирдовсан чохь, иншааллахӀ, цхьаьна хир ду. Ва баӀд. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху кхидӀа, Муса-пайхамарах лаьцна, иштта кхечарах лаьцна, Ӏалайхимуссалату вассалам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Хьахаве ахь, боху Дала, вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху жайни чохь, Къуръанан чохь, Муса. Муса иза, Ӏалайхиссалату вассалам, улул Ӏазми ву, пхиъ сийлахь волчу пайхамарах, гуттар а лакхара пхи пайхамар ву, царах цхьаъ ву вай хьалха ма-дийццара. Муса иза, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта АллахӀ Дала къамел дина ву. وكلم الله موسى تكليما, даза кхечанхьа ма-аллара. Иштта Муса вай хьоме пайхамаршах пайхамар ву. إنه كان, тӀаккха АллахӀ Дала боху и хьастош. Баккъала иза вара хьуна مخلصا, доггах, ша деш долу хӀума нийса Делан дуьхьа деш. Доггах. وكان رسولا نبيا. Пайхамар вара иза, элча вара иза, шиъ а даржа дара хьуна цуьнгахь, боху Дала. Иза баккъала вара хьуна шен Делан дуьхьа лелаш аьлла. И Делан дуьхьа лелаш хилар а, ас-Саврис дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна: الذي يعمل لله لا يحب أن يحمده الناس. И Делан дуьхьа хӀума дар, и хӀун ду, боху цо? Ша Делан дуьхьа хӀума дар, юха ша дина долу хӀуманна нахе хьаста лууш ца хилар. Аьлча, наха хьастийчи, ца хьастийчи бен дац цунна, коьртаниг цо ша Делан дуьхьа дина и хӀума Дала бохучу кепара. Аьлча Муса, Ӏалайхиссалам, иштта вара. Цо Делан дуьхьа дора ша деш дерг, наха ша хьаставахьара бохуша са а ца тийсара цо. Цо и Делан дуьхьа деш ца хиллехьара, цо лелийна долу хӀума иза лелалур доцуш хӀума дара. Аьлча, цуьнан къомо чӀогӀа хьийзийна иза. ФирӀавнас чӀогӀа хьийзийна иза. Кхерамаш туьйсуш иштта кхидӀа а. Юха цуьнан къомо баркалла доцуш, цо царна даӀват деш баркалла доцуш, уьш дуьхьал буьйлуш, уьш даиман Ӏеса болуш, уьш даиман Ӏеса болуш, уьш даиман цуьнга луьйш, гӀиллакх доцуш, оьзда боцуш, муьтӀахь боцуш, иштта хилла бу уьш. Амма Муса, Ӏалайхиссалам, хӀораза цаьрца дика а хилара, хӀораза царна шега делларг а, шен пайхамаралла дӀалелоша, шен даӀват царна тӀехь чекхдоккхуша, чекхвалара. И шадерриге хӀунда дара хьуна аьлча, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша деш дерг, шен даӀват дӀакхайкхадар, и нах нисбар, царна хьанал-хьарам довзийтар, шадерриге Делан дуьхьа дара. Аьлча цо Делегара ял шена схьаэцар, кхидӀа бала а бац наха хӀуъа бахчи. Наха хьастийчи, ца хьастийчи, наха тӀелаьцчи, ца лаьцчи. Коьртаниг а Дала шена тӀедиллинарг кхочушдора цо, и меттехь тӀадам буьллий сацара иза. Ткъа Делегара шена ял хьахулуш хилча, кхидӀа хӀунда хуьлуш бу бала? КхидӀа хила оьшуш бац. Эхарт дийнахь хьан Дала тӀаккха сий хуьлуьйтур ду. Хьуна Делегара деза дика, Делегара еза хьуна ял. Дала хьо хьасто лаьа хьуна, наха хьо хьасто лууш вац хьуна. Ма комаьрша ву иза, ма Ӏеламстаг ву иза, ма майра ву иза аьлла, наха хьо хьасто лууш вац хьо. Дала хьо хьасто лаьа хьуна. Дала ахь деш дерг къобалдан лаьа хьуна. Цу кепара мухлисун ву хьо. Аьлча нийса Делан дуьхьа. Дала кхечанхьа ма-аллара, и деш долу Ӏибадат муха хила дезаш ду? «وما أمروا إلا أن يعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء», боху Дала. Царна дан ма дацара дин омар кхин, цара АллахӀан Ӏибадат даре бен, дан ма-деззара Цуьнан дуьхьа, Цуьнан дуьхьа, Цуьнан динехь. И цхьаъ веш болуш. Аьлча Дала шен деш долу Ӏибадат, шен еш йолу Ӏамалца бехкам биллина шен дуьхьа хилар иза. Мухлис, ихлас олу цунах. Делан дуьхьа хилар. Иза ла илахӀа иллаллахӀан бехкамашах бехкам бу. Ла илахӀа иллаллахӀан бехкам хӀун бу? Ал-ихлас, Делан дуьхьа хилар. Аьлча ахь АллахӀ цхьаъ во Цуьнан дуьхьа. Цо хьайга и ве аьлла дела. Цо ша цхьаъ ве аьлла дела. Нагахь санна ахь иштта веш вацахь, тӀаккха и стаг мунафикъ хуьлу, аьлча цуьнан ийман къобал ца хуьлу. Амма Муса, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала хьастош боху, гуттар а чӀогӀа бусалба стагегахь хила дезаш долу сифат ду иза. Делан дуьхьа хилар ша деш долу хӀума, луш долу сагӀа, Ӏамош долу Ӏилма, хьоьгуш долу къа, ламаз, марха, закат, башхо яц, муьлхха хӀума Делан дуьхьа хила дезаш ду. ТӀаккха бен цо ял хьа ца оьцу. ХӀара дуьне ахь кӀелхьардаьккхинехь, хӀора дуьненан сагӀа луш хьо валахь, хӀокху дуьнен тӀе ахь шарӀ дӀахӀоттийнехь, ша волу керстаг охьатаӀийнехь, ахь Делан дуьхьа дац иза? Хьан Делан дуьхьа дацахь, хьуна цунах ял яц. Цундела ахь деш долу хӀума Делан дуьхьа хила дезар иза чӀогӀа коьрта ду. КхидӀа АллахӀ Дала хьавуьйцу пайхамар. Иза ИсмаӀил ву, Ӏалайхиссалам. Иза ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьалера воккхаволу кӀант ву. Цуьнах схьабевлла бу Ӏарбой а, иштта цуьнах схьаваьлла ву вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا», боху Дала. Хьахаве ахь хӀинца жайни чохь, аьлча Къуръанан чохь ИсмаӀил. ИсмаӀил иза вара хьуна ша аьлларг кхочуш а деш, иштта вара хьуна иза пайхамар а, элча а, ший а дарж шегахь долуш. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Иза вайна ца аьлча а хаьа, цхьа а шеко йоцуш, пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, Делан дуьхьа хилли. Вайна иштта ца аьлча а хаьа, пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, шайн дош кхочушдеш хилли, шалхо еш ца хилли, пуьчаш буттуш ца хилли. ХӀетте а и хӀунда олу хьуна аьлча, вайна дагадоуьйтуш. Уьш иштта дика нах хилла бу шуна, иштта хаза сифаташ хилла ду шуна цаьргахь, дош лардеш, Делан дуьхьа хуьлуш. Майра болуш, гӀарчӀаьлла болуш. И бохург ду, шу иштта хилалаш, аш цаьргара масал схьаэцалаш бохург ду иза. Шу иштта хилалаш, аш цаьргара масал схьаэцалаш. Вайна дагадоуьйтуш церан и дика сифаташ. Амма дош кхочуш ца дар хӀун ду? Мунафикъан сифат ду. Кхоьруш хилар хӀун ду? Иза а мунафикъан сифат ду цхьана агӀор. Цкъа иза кхерам алсам баьлча, керстаналли чу вуьгу цо. «فاستخف قومه فأطاعوه», ма-аллара Дала. ФирӀавна шен къам кхерийра, уьш цунна муьтӀахь а хилира, хӀунда аьлча вон къам и долу дела боху Дала. Уьш кхерабалар бахьана долуш муьтӀахь а хилла ФирӀавнна, цигахь жоьжахати чу бахана уьш, хӀаллакьхилла. Цундела цкъа кхерамо жоьжахати чу вуьгу, керстаналли чу вуьгуш хуьлу кхерам. Амма пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан сифаташ, уьш майра хилла, уьш Делан дуьхьа хилла, дош кхочушдеш хилла, аманат лардеш хилла, иштта кхидӀа а. Дика агӀо бен хилла яц цаьргахь, цхьаллиг цхьа вон агӀо шайгахь хилла яц цаьргахь. КхидӀа боху АллахӀ Дала цуьнах лаьцна: «وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا». Вара иштта ИсмаӀил, боху АллахӀ Дала, Ӏалайхиссалам, шен доьзална омра деш ламаз дар тӀехь а, закат далар тӀехь а, Дела хьахавар тӀехь а, иштта вара иза шен Делан гергахь реза а. Аьлча АллахӀ Дела шена реза волуш, ша АллахӀ Далла реза волуш. АллахӀ Далла реза хилар хӀун ду? Ва ма везара АллахӀ цхьаъ вина, цуьнца накъост ца веш, и дукха а везаш, цунна Ӏибадат дар ду. ХӀунда аьлча ла илахӀа иллаллахӀан бехкамашах бехкам бу ал-хьубб, АллахӀ дукха везар хьуна, цул дукха цхьаллиг цхьа хӀума деза а ца дезаш. «وكان عند ربه مرضيا» боху, тӀаккха цигахь кхин хӀума маьӀна долу, шен Дела дукха везаш вара цунна, шен Делал дукха цхьа хӀума ца дезаш. АллахӀ дукха везар ИсмаӀилана, Ӏалайхиссалам, цул дукха цхьа хӀума ца дезаш. Цундела шен дас ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шега аьллачу хенахь: «يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى», аьлча, ИбрахӀиман пайхамарна, Ӏалайхиссалам, гӀан гина. Шен кӀант дан хӀокху ИсмаӀилина, цу хенахь хӀокхуьнан 5-4 я 6 шо бен кхин хан ца хилла, суна го гӀенахь аса хьуна урс хьокхуш. Хьуна хӀун аьлла хета аьлча, и кечйеш хилла иза, урс-м цо и реза валахь а, вацахь а хьакха дезаш ду цунна, хӀунда аьлча пайхамаре гӀан иза бакъ ду. Нагахь санна пайхамаршна гӀан гинехь а, иза шена гӀенахь гинарг самахь дан дезаш дара цара. ДӀа дуьнен чохь вай долу гӀан санна дац иза. Вайна гина долу гӀан санна дац иза. Нагахь санна пайхамарна гӀан гинехь, цо и кхочушдан дезаш ду самах. Амма хӀетте а и жима волу дела, и бер долу дела, и кечвеш боху цо. Суна гӀенахь гина, аса хьуна урс хьокхуш, хьуна хӀун аьлла хета? Ткъа ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, хӀун боху? افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Хьайн Дала хьайна омра деш дерг де ахьа, аьлча шена урс хьакха. Ша хьуна карор ма ву Дала мукъалахь собаре. Аьлча цу бер доллушехьа, шен Далла муьтӀахь хилла иза. Дала беран урс муха хьокху? Иштта-вуьштта аьлла, карцах ца ваьлла иза. Жима воллушехь, оццул Дала кхетам белла цунна. Хьайн Дала бохург де, ша хьуна собаре карор ву хьуна Дала мукъалахь. Цо хӀун гойту, шен Далла реза ву иза. Шен Дала шена тӀехь хӀуъа дича реза ву иза. ХӀара хӀунда хилийта ахь, я АллахӀ, ас хӀун динера, суна стенна хилла хӀара, бохуш ша шех ка детта цхьаболчара. Иза иштта ца хилла. وكان عند ربه مرضيا, шен Далла гергахьа реза вара иза. Дела цунна реза а вара, Далла реза иза а вара. Далла реза хилар бохург хӀун ду? Ва ма везара и цхьаъ веш, ша долу хӀума цуьнан дуьхьа деш, цуьнца ширк ца деш, цо хӀуъу де бахахь, и нийса лоруш, и тӀе лоцуш, и деза а дезаш. Иштта хуьлуш ву иза. Цундела ма боху иза Дала, цаьрга аьлча, اقتلوا أنفسكم, шайн догӀмаш дайа аьлча, цу дукха болчара дийр ма дацара боху Дала. Амма ша шайга омра дича, шайн догӀмаш дайа аьлча, шаьш дайа аьлча, шаьш, аша и дича шуна дика ма ду боху Дала. Уггар дикалла цигахь хӀун ду хьуна аьлча, дера ду хьо хьайн Далла муьтӀахь хилар. Хьайн Далла муьтӀахь хилар и бу и некъ а, хьо даиман гуттаренна ниӀматех хир йолу ялсамане вахар. Цундела хьайн хьекъалца ма дуста, и муха ду ша шен вер, иштта-вуьштта аьлла, хьайн хьекъалца ма дуста хӀума. Дела омра муьтӀахь хилар, Дела омра кхочушдан хуьлу иза. АллахӀ Дала зийна ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала зийна ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам. И шиъ цу тӀехь чекхваьлла, цхьаммо цхьа а вен ца вийна, и шиъ АллахӀна муьтӀахь а хилла, АллахӀ цаьршинна реза а хилла, и шиъ Фирдовсан ялсаманин чохь ву. И хьажал, чекхе и ю цунна. Цундела АллахӀ Дала зуьйш хуьлуьйтуш ду и хӀуманаш, хьо цу тӀехь чекхволу ца волу хьожуш. Амма шен доьзалх лаьцна, ва кана, кхин цхьа сифат хьадаьккхи АллахӀ Дала ИсмаӀил пайхамаре, Ӏалайхиссалам, кхузехь. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا аьлла. Цо дора омра шен доьзална ламаз а, закат а ло аьлла. Хьажал, цо хӀун гойту? ХӀора къу хилар шен доьзална, жоьпалле хилар. Хьан кӀант вуй, хьан йоӀ юй, ахь цунах жоп лур ду. Таханлерчу дийнахь хӀун до дас-нанас? Шайн мотт бицбо. Оьрсийн мотт буьйцу, нохчийн мотт ца буьйцуьйту. Нохчийн мотт ца хиъча, хӀумма мах ца хета оьрсийн мотт бийцучарна. Иштта кхидӀа зайнаш дӀалой, цу чохь хьашт мел доцу хӀуманашка хьуьйжийта, цара хӀун ду деш, шайн доьзал дола деш дац цара. Шайн доьзал кхио ма безара, кхиош бац цара. Ткъа элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Шух хӀора Ӏу ву боху Дала. Шух хӀора жоьпалле ву шен Ӏуналлехь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цо дера гойту, ахьа хьоьгара жоп доьхург хилар эхарт дийнахь хьайн доьзалах. Хьайн доьзалах жоп доьхур ду хьоьга эхарт дийнахь. Иштта кхидӀа боху АллахӀ Дала: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Омра де ахь хьайн доьзална ламаз тӀехь. Ламаз тӀехь омра де бохург массо а хӀуманна тӀехь омра де. Хийла дас-нанас, масала, цхьа жима Ӏаддита, и-м дийр дара цо юха бохуш, Ӏуьйра ламаз делкъана дойту, я 10 сахьт даьлча, 11 сахьт даьлча дойту. Хьайн берах баккъала хьуна къа хетахь, и бер кечде доккха хилча, шен хин ламаз дан. Цундела хьала а гӀаттай шен хин, Ӏуьйра ламаз дайта дижийта и юханехь дӀа. Хьуна берах баккъала къа хеташ делахь, ахь хьайн бере шен хин ламаз дойтур ду. Хьуна хьайн берах баккъала къа хеташ делахь, цуьнга и заьӀе елла, и дӀа а ца тоьйтуш, и делхахь цуьнгара заьӀ озийна хьайоккхур ю ахь. ХӀунда оцу заьӀано и бер талхадо, хьашт мел доцург цу чохь Ӏема. Юханехь доккха ма-хиллина, цо хьо лара а ца лору. ДӀавала, дӀаяла бохуш, шен да-нана дӀатоьтту цо. Хам ца бо, гӀиллакх а ца до, оьздангалла а ца хуьлу. ХӀунда? Цу чохь иштта Ӏамош ду и бер. Эцу зӀаьно иштта Ӏамадо и бела. Иза чӀогӀа дас-нанас тидам бан безаш хӀума ду иза. Юха цу чохь шен ненан мотт бицло цунна. Шен ненан мотт бицло цунна. Ткъа цунна хаа безаш берг шен ненан мотт бара, хаа дезаш дерг цул хьалха шен дин дара. Амма изий цунна ца хуьлу. Керста наха йохуш йолу и сурташ, и хӀумаш, и эшарш, уьш хеза. Цундела лаахь а ца лаахь и бер эцу керста нехан амале дӀадоьрзу. Лаахь а ца лаахь и бер и керста нехан амале дӀадоьрзу. Ткъа чӀогӀа коьрта ду, чӀогӀа коьрта ду беранна шен дин довзар. ЧӀогӀа коьрта ду беранна шен мотт Ӏамар. Нохчи делахь нохчи, Ӏарбо делахь Ӏарбо. Ткъа Ӏарбошна юкъахь хӀинца хӀун ду? Ингалс мотт хаьа царна, немцойн мотт хаьа царна, амма ахь цӀена Ӏарби мотт бийца царна хаа а ца хаьа, и хаьара хӀинца эхь хеташ тӀедаьлла. Вайна юкъахь а ду иштта. Берашна хьалакхуьуш я гӀазкхийн мотт хаьа, амма ахь нохчийн мотт аьлча, я элпаш нийса ца олу цара, иштта кхидӀа хӀума нийса ца олу цара, цхьа гӀазкхичо муха буьйцур бара нохчийн мотт? Иштта буьйцу хьуна цара, гӀазкхи беро нохчийн мотт муха буьйцур бара? Нохчашна юкъахь Ӏаш долу. Хедош шен кепаре. Иштта гӀазкхи бераш санна буьйцу нохчийн мотт, нохчийн бераш. И шадерг хӀун ду? Дас-нанас шен берийн дола ца дар. ТӀаккха и шен мотт бицбарца цо и шен дин дицдо. ХӀунда аьлча керстанехан амале дӀадоьрзу иза. Вай бохург дац кхин мотт ма Ӏамабе бохург. Вай бохург хӀун ду? Шен мотт бицбеш нехан мотт ма Ӏамабе. ХӀунда аьлча и шен мотт бицбар иза мегар дац. ХӀунда АллахӀ Дала белла бу хӀора мотт. ХӀора мотт АллахӀ Дала белла бу, и хӀора мотт АллахӀ хилар белгало ю. АллахӀ Дала муха боху, масала: «ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا». Ша хилар белгало ю боху АллахӀ Дала, шуна ша кхоллар хӀусамнаной, «لتسكنوا إليها», шу царна герга даха, шу паргӀат хила. «وجعل بينكم مودة ورحمة». Иштта ша шун юкъахь безам хилийтина, иштта къинхетам хилийтина. «إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون». Иза белгало ма ю ойла ечарна, боху Дала. КхидӀа боху АллахӀ Дала, хӀинца ладогӀалахь: «ومن آياته», иштта ша хилар белгало ма ю, ша цхьаъ хилар белгало ю, боху Дала. ХӀун ю и белгало? «خلق السماوات والأرض», стигалш, латта а кхоллар а ша, тӀаккха боху цо: «واختلاف ألسنتكم وألوانكم», шу меттанаш хийцадалар. Аьлча хӀокхуьнан оьрсийн мотт бу, доцчун нохчийн мотт бу, доцчун Ӏарбойн мотт бу, доцчун туркойн мотт бу, доцчун немцойн мотт бу, иштта кхидӀа а. Шен-шен меттанаш ду шу, боху Дала. Ша делла ду шуна уьш, боху. Ӏама ца бича, вовшех кхета а ца кхеташ. Цо хӀун гойту? Хьо нохчи ву, хьуна Дала шен белгало ю елла хьайн мотт Ӏамабе аьлла, и биц ма бе аьлла. Ахь и бицбар хӀун гойту? Дала хьайна делла долу аят дӀадоккхуш ву хьо тӀаккха. Белгало дӀайоккхуш ву хьо. Иза тӀаккха дика а ца хуьлу. Хам ца бар хуьлу иза. ХӀунда аьлча хӀоранна вовза везаш ву ша мила ву, ша мичара хьаваьлла. И цуьнан маьӀна дац, нохчий сийлахь бу, нохчий чӀогӀа бу, кхечарел, массарел баха ца боху хьоьга. ХӀора къам а и дика а ду, вон а ду царна юкъахь. Диканаш а бу, вонаш а бу. ХӀара къам вукхул дика ду ца боху. Вай бохург ду, АллахӀ Дала ша шуна меттанаш делла боху, хӀораммо шен мотт ларбойла тӀаккха. Ткъа амма и цамгар вайгахь ю, и лар ца бар. «إن في ذلك لآيات للعالمين», боху Дала. Ткъа иза ю иштта белгало, и белгалонаш ю шуна боху Ӏаламан, ша цхьаъ хилар. Цо хӀун гойту юха а, аш шайн меттанаш лардан дезаш хилар. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду аьлчи, ИсмаӀил-пайхамара, Ӏалайхиссалам, иза юьхьиг хьан тӀедаьхкича, шен доьзалан дола дина, ламаз дар тӀехь, закат дар тӀехь, Дела реза хилар тӀехь, Дала елла йолу белгалонаш ларъяр тӀехь, иштта кхидӀа а. Иштта тӀаккха хьуна хьайн доьзал ларбар тӀехь ду. ИсмаӀил-пайхамара, Ӏалайхиссалам, шен доьзал ларбарх тера. Ткъа шен доьзал ларбарна чудогӀуш ма ду, уггар хьалха цунна хьайн ислам дин дийцар, довзийтар а, иштта чудогӀуш ма ду, хьо нохчи валахь, ахь хьайн нохчийн мотт цунна Ӏамабар, биц ца бар. Чохь хьайн ненан мотт бицийта, ма бийцийта оьрсойн мотт, ма бийцийта кхечун ингалс мотт, немцойн мотт, ма бийцийта. Кхечу пачхьалкхашкахь Ӏаш болу нехан бераша Шаьш Ӏаш болу пачхьалкхийн меттанаш буьйцу цара, шайн мотт ца буьйцу цара. Но шайн маттахь хӀума аьлча, цара хӀун до? Цу къомехь волчо санна, нохчийн мотт цара немцочо санна буьйцу, я гӀазкхечо санна буьйцу нохчийн мотт. Ткъа ша дӀахьаьжча нохчий хуьлу иза. И шадерриге хӀун ду, Дала шайна елла йолу белгалонна цара тидам ца бина. Цундела эцу хӀокху аяташа гойтуш дерг хӀун ду? Шен доьзал доладар, уьш Ӏамабар, дин тӀехь, маттана тӀехь, гӀиллакх тӀехь, оьздангалла тӀехь, иштта кхидӀа а. Ахь Ӏамабарх тера хьуна уьш карор бу хьуна. Кхечанхьа боху АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай ийман диллина болу нах, аша ларбойла шайн доьзалш а, шаьш а, шайн доьзалш а цӀарах. Стен тӀехь? Дин Ӏамадар тӀехь. Иштта кхидӀа а. Керстанийн амалш схьа ца эцар тӀехь. Иштта кхидӀа а. Аьлча шайн доьзалш ларбойла аша, боху Дала. «وأهليكم», шайн доьзалш ларбойла аша. Цундела и зӀенаш кара дӀа а елла, бераш дӀа ма хуьйцийла аша. Уьш дӀатийчхьана, уьш Ӏад Ӏийчхьана. Цхьаболчара олу: «Ас дийнахь цхьана сахьтана бен ца ло». Аьлча дийнахь цхьана сахьтехь ахь хьайн берашна керстанех амалш хьаэца, керстанех амалш цара юкъадаьккхина долу боьха хӀума Ӏамадан хан ло-кх ахь. И цхьана сахьтехь цо схьалаьцнарг дуй, и чу хьежнарг. И коьрта чохь алсам ма лаьтта цунна вукху кхин 23 сахьтехь гуш долчул а. ХӀунда аьлча кханенна а эцу сахьте хьоьжуш Ӏа иза. Цундела эцу берашкахь ма хилийта и зӀенаш, уьш дӀаяха. АллахӀ Дела олуш шуна, бале долу шуна и кхана. Кхана шу юьхьӀаьржа хуьтту шуна. ХӀунда аьлча аша бер, Дала бер ша бохучу кепара кхиаде хӀунда боху, ахь Дала бохучу кепара хьайн бер кхиа ца дой, хьуна кхана и бале дер долу дела. Хьуна, умматна, нахана бале дер долу дела. Хьо юьхьӀаьржа хиттар волу дела. ЙоӀ йоӀ йолче дӀаер ю хьуна, кӀант кӀант волче дӀавер ву хьуна. ЙоӀ эхь дӀадер ду хьуна, кӀантера къонахалла дӀаер ю хьуна. ТӀаккха и ший эхь хьаъ хир ду. ЮьхьӀаьржа хиттар ву. Цундела и бераш кхиадар чӀогӀа коьрта хӀума ду. Цундела боху АллахӀ Дала, шаьш ларде, шайн доьзалш ларбе цӀарах. Массо а чо вочу хьарамнах ларбеш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цу хӀокху аятан хьадисехь боху: «رحم الله رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته». АллахӀа къинхетам бойла эцу стагах, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша тахӀажжуд ламазан хьалагӀоттар иза, юха шен хӀусамнана хьалагӀаттайора цо. «فإن أبت نضح في وجهها الماء». Я амма дуьхьал йолий, масала, хьала ца гӀоттуш, цхьаверг дӀакерча, схьакерча, собар дехьа бохуш хуьлу. Цо цуьнан юьхь тӀе хи тохара, аьлча самавоккхуш, самайоккхуш. Цо хӀун гойту? ХӀунда йоккхуш ю цо и сама? Дера йоккху хӀинца и сама йолий, тахӀажжуд ламаз дой цо, Далла герга йоьдуш ю иза. Цо кхиош волу доьзал беркате хир ву, ийманехь хир ву. ХӀунда аьлча хӀара Ӏуьйранна сама тесна аравер ву рицкъ лаха. Иза доьзал ци чохь юьсуш ю. Шена и цӀийндас Ӏамийнарг дӀаӀамадо цо цу зудчуьнга. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. И бераш хӀун ду хьуна хиъча, и бераша уьш бусалба пачхьалкх ю. Эцу бераш кхуллуш ю и пачхьалкх. Эцу бераш дӀахьуш ю и пачхьалкх. Эцу бераш дӀахӀоттош ю и пачхьалкх. Иза бер, иза шадерриге ду. Бусалба уммате массо а хӀума ду и бер. И бер Ӏеламстаг ду, и бер лор ду, и бер муьлхха цхьа пхьар ду, иштта кхидӀа а цхьа говзанча ву иза. Ахь цхьа хӀума а делла, Делан дуьхьа хӀара ду хьуна дӀадахьа дезаш. Умматан пайде хила везаш ву хьо муьлхха говзанча валахь. Башхо яц хьо мангал тоха хууш бен вацахь, умматан пайде болуш тоха безаш бу хьуна иза. Лор хуьлийла хьо, Ӏеламстаг хуьлийла хьо. Аьлча уггар хьалха муьлхха говзалла цо хьаэцахь, уггар хьалха цунна чудилла дезаш дерг Делах кхерар ду. Делах кхоьруш валахь Ӏеламстаг, шен Ӏилма нийса дӀалелор ду цо. Вохкалур вац иза, кхералур вац иза, кӀилло хир вац иза. Амма мел дукха Ӏелам нах бу, бохка а белла, кхера а белла, кӀиллой а бевлла, паччахьошна луъург дуьйцуш, бакъдерг лечкъош, къайлахьуш. Эцу кепара лор, и Делах кхоьруш вуй, цо нахана гӀо дийр ду. Шена ца хуург ца хаьа эр ду цо, хӀара цамгар суна ца евза. ХӀара кхечунна тӀе ваха веза эр ду цо. Амма Делах кхоьруш вацахь, шена хууш санна, ша кхеташ волуш санна, хӀан, хьан цамгар хӀара ю, хӀокхунна дарба и ду бохуша, шена ца хууш долу хӀуманна нахана цо раз-пурх дарбанаш яздийр ду. Ткъа нахана цунах гӀоле ца хуьлу, хӀунда аьлча цунна цамгар ца евзина, амма шена ца евза ца олу цо. Делах кхоьруш валахь, со хӀокхунна тӀехь ца кхуьу хьуна, хьуна Дала маршалла дойла, цхьа кхечунна тӀе ваха веза хьо эр ду цо. Иза неӀ ма бай, хӀунда аьлча и стаг ле ца во цо. И стаг хӀаллак ца во цо, ца хаьа алар иза ах дарба хилла цунна. ТӀаккха цо кхиниг лохур ву шена. Аьлча Делах кхерар хьалхе чудуьллу цу дас-нанас. Хьо хӀара хир ву хьуна, амма Делах кхоьруш хила веза хьо. Милла валахь Делах кхерар хьалха даккха деза хьо. Цундела АллахӀ Дала чӀогӀа коьрта хӀуманна белгало яьккхина Исмаил-пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалам, вайна. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. Шен доьзална цо омра доло ламаз тӀехь. Ламаз тӀехь омра дар хӀун ду? Делах кхерар омра дар ду иза. Закат тӀехь омра дар хӀун ду? Делах кхерар омра дар ду иза. Цундела вара иза وكان عند ربه مرضيا, шен Далла гергахь реза волуш. АллахӀ Дела цунна реза вара, АллахӀ Далла и реза вара. АллахӀ Дела цунна реза вара, и ша бохург цо до дела, шех кхерар хьалха даккхар. АллахӀна иза реза вара, ша и ван ма везара, цхьаъ вина шена дукха веза дела. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.